Cześć, witam na kanale Ewa Marchewa. W dniu dzisiejszym zapraszam na przygotowanie rogali świętomarcińskich. Zapraszam, oglądajcie. Zacznę od przygotowania ciasta. 100 g cukru, 20 g świeżych drożdży oraz szczypta soli, 2 całe jajka, 1 żółtko. Natomiast białko zostawiłam sobie do przygotowania nadzienia. Następnie mąka przesiana, 1 kg mąki, ponieważ będzie to duża porcja. Oraz 400 ml ciepłego mleka. Wszystkie składniki ubije robot. Właściwie zagniecie ciasto. ,300 g masła musicie włożyć do lodówki. Dobrze jest to zrobić na godzinę przed przygotowaniem właśnie tego ciasta. I masło puśćcie do zamrażalnika. Zobaczcie, ciasto ładnie już odchodzi. Robot mi je wyrobił. Nic się nie klei, zobaczcie. Ciasto. Teraz to ciasto pozostawię na 45 minut do godziny maksymalnie do wyrośnięcia. Przykryję je jeszcze ściereczką i 45 minut do godziny niech poczeka na wyrośnięcie. Ciasto wyrasta, a ja w tym czasie przygotuję nadzienie makowe. Makowo-migdałowe, makowo-bakaliowe. Najpierw muszę zagotować mak. 600 g białego maku gotuję w litrze wody przez 30 minut. Mak się gotuje, a ja zobaczę, co się dzieje z ciastem. Zobaczcie, jak pięknie wyrosło. Teraz ciasto będę musiała obłożyć masłem. Masło, jak wiecie, trzymałam w zamrażalniku przez minimum godzinę. Teraz wyciągam. Aha, zapomniałam. Uderzamy i wyciągamy. Kilogram mąki, to zobaczcie, robi swoje. Całkiem duża porcja ciasta wyszła. I teraz ten kawałek ciasta muszę rozwałkować na prostokąt. Ale piękne, aksamitne ciasto. Ponieważ ciasto będę składała na 3, to nie może być zbyt grube. Będzie wysmarowane masłem. I na takie ciasto wykładam 300 g schłodzonego w zamrażarce masła. Pamiętajcie, wykładamy na 2/3 powierzchni. Zapach maku już czuć. Jeszcze parę minut i będę wyłączała. Ja sobie tak rozsmaruję. Słuchajcie, tak. Jeszcze przesunę trochę. Możecie również zetrzeć na tarce. Dla mnie ta metoda jest znacznie prostsza. Teraz jak widzicie tą część, na której nie ma masła, zabijam do środka. Drugą część
składam do środka. Formuję taki prostokącik i wałkuję. Znowu robię prostokąt takiej wielkości jak wcześniej, tak żeby można było złożyć go ponownie na 3 części. Jak wiecie, ciasto, czy nie wiecie, właśnie na rogale to jest ciasto półfrancuskie, które składa się z warstw, z 81 warstw. Będzie wielokrotnie składane. Teraz je złożę i wstawię na 30 minut do lodówki. Ten proces powtórzę jeszcze dwukrotnie. Trochę masło przebija, ale to jest naturalne, normalne, nie przejmujcie się tym. Poza tym w lodówce drożdże trochę mogą ruszyć, to znaczy mogą podrosnąć mimo chłodu, więc w folii, w której zostanie zapakowane, musicie zostawić trochę luzu. Jak widzicie, ciasto jest wymagające, ale jaki jest za to efekt końcowy, będziecie, myślę, mile zaskoczeni. Poza tym przygotujecie sobie bardzo dużą ilość rogali marcelińskich. Z tego ciasta powinno wyjść przynajmniej 25 porcji. I składam do środka. Zobaczcie, masło już trochę mi przepuściło. Z tej strony zrobiła się taka luczka, ale to nic. Samo robimy z drugą stroną. Zawijam do środka. Przekładam na drugą stronę. Zaklejam ciasto, tak żeby masło nie przepuszczało. Trochę je splaszczę, żeby po wyciągnięciu z lodówki była mniejsza przestrzeń do wałkowania. I tak przygotowane ciasto, słuchajcie, wykładam do folii spożywczej. Zawijam, zostawiam trochę luzu i jak już wcześniej wspomniałam, do lodówki na pół godziny. Tak przygotowane ciasto wstawiam do lodówki. Mak się zagotował, teraz muszę go odcedzić na sitku. Jeszcze poczekam chwilę, aż całkowicie ocieknie z wody, a następnie musimy poczekać, żeby ten mak ostygł i 3-krotnie go zmielę. Przygotowałam 200 g migdałów prażonych, które również zmielę razem z makiem. Pamiętajcie, mak mielimy 3-krotnie. Teraz drugie mielenie. Po trzecim mieleniu dodaję migdały zblanszowane. 200 g. Zobaczcie, jaki mają kolor. I koniec. Mak zmielony, migdały również zmielone. Na patelni roztapiam 80 g masła. Dodaję 50 g rodzynek. Jeżeli są duże, to je możecie pokroić na mniejsze. Moje są akurat niewielkie. Nie będę ich rozprawiać. Jeżeli lubicie skórkę pomarańczową, kandyzowaną, oczywiście możecie dodać. Ja nie będę dodawała do swojego przepisu. Chwilkę podsmażę rodzynki. Dodaję 200 g cukru oraz 200 g miodu. Mieszam, łączę wszystkie składniki do roztopienia się cukru.
Ja już płomień wyłączyłam, więc teraz cukier już w temperaturze powinien się roztopić. Zobaczcie, jaka fajna konsystencja się zrobiła. I przekładam do masy. Właściwie masę przekładam na patelnię. Wbijam 3 białka, w tym jedno pozostałe z przygotowania ciasta. Dwa żółtka dodaję do farszu. Miksuję białka. Ciasto kroję na połowę. Zobaczcie, jak wygląda w przekroju. Teraz jeszcze muszę tylko podsypać mąką. Teraz wałkuję ciasto. Rozwałkowałam prostokąt o wymiarach 70 na 35 cm. Teraz wykrawam trójkąty i faszeruję. Muszę zostawić 2 cm od brzegu. Dodawajcie dużo farszu. Następnie zawijam brzeg i przecinam 2 cm, a następnie zwijam, roluję rogala. Teraz posmaruję rozkłóconym jajkiem. Wstawiam do piekarnika rozgrzanego do temperatury 180 stopni. Opcja pieczenia góra-dół 20 minut. Wyciągam ostatnią porcję rogali. Ostygną i polukruję je oraz dodam orzechy. Rogale świętomarcińskie gotowe. Jeżeli podobał Wam się przepis, subskrybujcie mój kanał Ewa Marchewka. Pozdrawiam, do zobaczenia i smacznego.